Minum es terus itu akan menyebabkan pilek pada anak kecil. Biar. Es terus. Wah, mana itu? Saya minum. Sebenarnya kan nggak langsung ya. Apakah semua anak minum es akan batuk pilek? Nggak. Gitu. Nggak ada hubungannya. Anak kan batuk pilek kalau dia ada pencetusnya. Kalau dia batuk pilek karena infeksi, ya berarti ada virusnya. Nggak mungkin di sekitarnya nggak ada virusnya, anak minum es, batuk pileknya nggak akan. Itu pertama. Kalau dia alergi dingin, bisa aja kalau dia alergi dingin. Tapi nggak langsung. Minum es langsung batuk pilek nggak. Kecuali kalau memang dingin banget tempatnya. Anak kan alergi. Nah kalau tadi yang bilang mitosnya batuk bisa bikin batuk pilek, itu sebenarnya ada mekanisme kalau anaknya dingin, terlalu dingin, itu kemampuan imunitasnya menurun.